Khamani takhuk tei bukhuk song, omo wngkha Korbuk Press Club ni mangpili. Dophani bagwi tamo khlaiya tongkha, norok naidi. Tripura hasteo kwbangma dal bidal koktwma thumnai tongo, kokthum thumnai tongo. Phiya ba tini Korbuk Press Club ni je member eba Korbuk Press Club o tongnai joto adong rok wngkha dophani bagwi samung tangmani bagwi omo hai iko. Norok nugwi mankha tabuk ang nono time thik phunuknai, naidi. Time nugwi mankha norok naidi thik kaham kaham kheno time naidi. Time 6:29 eba 6:29. Abo haio achomsa watwi wawi naidi, Korbuk Press Club ni mangpili bobo hai. Omono tabuk haino hai tisawi, tisawi thunani nangnai. Eba o jaga thung tisimang, bo jaga thangwi thuinai Korbuk Press Club. Eba thuya hopung ainai. Phiya ba omono twi se teibo Korbuk Press Club ni bisingtwi kwbangma kok eklai tongkho. Norok nugwi mankha. Tamo bobo hai mangpili. Naidi norok ang nono srai srai no mangpili phunugwi tongo. Iko naidi. Omo je Korbuk Press Club ni tongthai nok kwlai thangbai kha. Norok nugwi mankha na.